When last yuh get some pussy? Mi nah lie, mi never tell lie pon pussy. Mi a go bout 3 months now. 3 months? Yeah. No pussy? No, nothing wrong, man. Yuh see, but yuh done know. Yuh haffi can work, yuh know. Mi nah go too. So, how yuh feel yuh nah get no pussy now, mi father? Feel strong, man, like a Iron Man a man time, yuh know? Bumboclaat. Yuh nah back no fist, though? As mi tell yuh, mi nah tell no lie, but yuh know seh dat haffi go on. Bumboclaat. I swear. I swear. Yeah, man. Yeah, I mean, mi research pon it. Mi seh, yo, there's something that make yuh free of prostate cancer inna bredda inna yuh 50s, yuh know. So, yo, yuh haffi keep dem old junk deh out. Yuh see mi? Yes, yuh back yuh fist and boom! It's meds pon di gyal weh yuh want fuck, man. Eh. Mad. Zeen? Yeah. Shut off inna ear. But so Puff again. One Ultra Puff down mi father back of dat and give dem mi Ultra Puff. Bad man, before yuh video done, bredda. Ultra Puff.